Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken. Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Laterinat Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff ka agad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff ka agad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw ka-Kailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So, araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailan? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Syempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras alas 10:10 na. Good morning na imbag ngagsaba. Gawi-gawi sa iwaggat agyo-agyod. Merry Christmas. Ito po muli ang inyong Car NG Luzon, ang inyong 98.7 sa radio para sa ating bagong bayan, para sa mamamayan. At makakapartner ko naman ngayon ang ating nataraki nasiglat nga mayor. Nagmayor J. Tugon, agmayor Janay Kayapa, Sir Oscar Maingpis Camantiles. Good morning, partner. Good morning, nataraki nga partner, and Merry Christmas. Long time no see, long time no partner. Well, ni may nga mayor ti kadwa kiti namitan. So good morning kadagiti listeners tayo over sa radio, kastamat dagiti viewers tayo over our NG Network Luzon. Merry Christmas kada kayo amin. Yun, at kumusta ka mo ten? Kastoy, kasangsangpot tayo manan all the way from the beautiful municipality of Kayapa, Nueva Vizcaya. Mukhang tuloy-tuloy na to, no? Dire-diretso na hanggang sa May 9. Yeah, I think so. So, para sa inyo mga katanungan naman sa ating bagong bayan, para sa mamamayan, text po lamang yan 0999-30-70-649 at sasagutin namin yan. Okay, partner, baka adapiket mo kablawan. Yeah, tumawag po ang ating butihing barangay captain ng Barangay Dalupirip, si Kapitan Paul Camantiles, na hanga maka umaytad tang program schedule. Agsipod tadtati blessing ken inauguration na jay opisina iti BBM group ito'y Crown Legacy. Ket ada iti ingutan tayo nga kandidato tayo iti para presidente niya apo agbalin nga presidente tayo Bongbong Marcos nga isuda mismo iti mang inaugurate. Okay. So hanggang makaumay, adadatad ta ijay Crown Legacy. Ayan ni Apo Manong Romeo nga Aquino. Ta dayto nga rod mabindisyonan ken mainaugurar dayjay opisina iti BBM. Iti entire nga Cordillera Administrative Region. Ket adadagiti kakadwa dita. Kakasamot iti ingutan tayo nga congressman tayo nga ni Eric Goyap, adamat dita Crown Legacy. Ket I think madama iti niya datoy programa. Ket impakaamo na nga rod apo kapitan partner nga padasan na nga sumangbut no makasangbut isuna. Okay. Okay. So, batiin muna natin yung ating mga viewers naman. Nandyan na una si Councilor Pancho Isnara, di Abirata. Good morning, Apo Councilor. When? Nagagat ken nataraki dito nga konsehal tayo iti munisipyo iti Bukod. Ano ba mapangka J. Vizcaya, malabasan ti Bukod? Malabasan tayo ta iso iti kaboundary nga mismo iti munisipyo tayo nga Kayapa. Okay. At agbubuyamat ni Jennifer, Merry Christmas kunana. Merry Christmas, Ma'am Jennifer. Thank you for watching. At saka sa ating beautiful daughter naman, all the way from Shanghai, China. Carissa, kunana, good morning tayo and good morning to your respective partner watching from Shanghai, China. All the way from China. China. Napapanood tayo buong mundo, partner? Oh yes, entire the world, no? Around the globe. At least ang maganda dyan, nalalaman nila yung mga updates dito po sa atin. Yun ang kagandahan ng technology ngayon, dahil nakikita na nila kung ano na ang nangyayari kahit na malayo sila. At least nakikita nila, nababalitaan, napapanood kung ano yung nangyayari dito sa atin. That's right. Okay, nuulit po natin ang ating text line 0999-30-70-649. At
may nauna na rito sa aking personal na number. Sandali lang, partner, hanapin ko. O nga pala partner, amin pong binabati ang aming butihing mayor ng munisipyo ng Cayapa ng happy birthday. Happy birthday Apo Mayor Dr. Elizabeth Balasya iti panagkasanga yu tangal daw. Sapay ko mata bendisyonan da kayo iti Dios nga Apo, ikanda kayo iti nananay nga pigsa nga agserbi iti ili tayo nga Cayapa. Happy birthday Apo Mayora. Okay, happy birthday po, Mayora. Eto, nagabukin ni 3-4 partner. Good morning, sirs. Kunana, may isang adakkel kan challenging nga development concern. Ti munisipyo nga Cayapa, kanijay makuna nga land tenure. Ta almost entire land area ti Cayapa kat declared nga reservations, forest and timberland, kan watershed. Ngarod, basit nga area ti declared nga alienable and disposable, gapot ti dayto ikathaan nga makapatitulo dagiti kaadwan nga militi Cayapa. Anya nga tatimait nga remedyo wenno solusyon na dayto nga concern. Apay kasdi gayam ti Cayapa? Wansa. Thank you, Texter. Iti dayta nga napintas nga text mo. Siguro, development-oriented dayta Texter tayo. Okay. Ta makita kat naglawa iti nauneg dayta sa ludsod na. Dayta Apo Kapitan Dajay ko na nga masarsaritang land tenure development program. Agpaiso dayta observation dayta Texter tayo. Actually, Apo Kapitan, haan lang nga problema iti munisipyo iti Cayapa. Dayta. Almost dito enta yung Cordilleras. Okay. Kastamot dito kabenggetan. Ita itogon. Dayta tidakkel nga challenge niya. Idi nagmayor tayo dita. Dayto nga min ayan tayo iti Cordillera. Kasara kita Cayapa kumanya. Naideklerar dagito yung agpaiso nga makunang reservations, timberland ono forest land ono sakupan daytoy dayjay makunkuna ng National Integrated Protected Area System ono dayjay kunada nga NIPAS law. Ket amo tayo Apo Kapitan ti implikasyon iti linteg ket no naideklarar dayta nga watershed ono kuna tayo nga reservation ket haan nga mabalin nga matituluan dagita. Dayta dagiti kunada nga inalienable ken indisposable lands. Haan nga sakupen or haan pay nga sinakop daytoy dayjay makunkuna nga comprehensive agrarian reform program ta ti sinakop dagitoy nga programa nga implementar iti gobyerno tayo ket daytoy makunang agricultural lands which are alienable and disposable. Iti sitwasyon iti ilimi nga Cayapa Apo Kapitan idi kitaak dayjay kam amendar da nga comprehensive land use plan iti munisipyo ket nakita tayo dayjay observation data texter tayo nga almost 95+% nga land area iti munisipyo nga Cayapa ket covered nga road iti daytoy nga klase iti daga dayjay kunata yung inalienable ken indisposable nga road haan nga makapatitulo dagiti kakailyan tayo no pay no nabayag da ijayan. In fact kinagpaiso na daytoy Apo Kapitan sakbay nga naipaulog na pulbaran dagito nga naduma nga proclamation kas kada Republic Acts amo tayo Apo Kapitan nga adun dagiti apo tayo dita adu dagiti kakailyan tayo dita nga nagnanaaden dita ngem gapos nga rod ta haan nga napatitulwan dagiti apo dagiti imununa nga nag-iyan dita ili tayo nga Cayapa awan iti makita iti gobyerno through dayjay kunada nga Land Management Bureau or Bureau of Lands iti DNR nga record nga mangibagbaga ijay nga dita nga disoket ada dagiti na paitutulwalan so nga iti inarami dayjay linteg through table survey tawan ti makita da nga record niya nga nagpatitulo. So table survey. Wen kasla in pagarupdan nga dayta ket awan iti settlers kasla open public land nga kuna. Okay. When so idi nag-aramid da iti linteg dagita presidential decrees dagita Republic Acts idi define da dayjay land area dayjay coveran dayjay nga
reservation in karaman da aminan nya. So makita tayo nga awan iti on-site validation, awan iti kunad na nga pamaneknek no pudno nga agpayso nga akas record iti DNR ket awan dagiti since time immemorial nga settlers dita. So dayta iti dakkel nga problema. Dakkel nga problema agsipud ta day nga rod haan nga makapatitulo dagiti kakailyan tayo dyan. Iti mabalinda lang aramidin ket siguro no mailusot da pay ket ma-issuean da iti makunkuna nga declaration of improvement. Ngam amo tayo met nga may sakad dagiti kaunay-unay nga bilin ni Apo Secretary Royce Simato. Iso iti nag-assume nga DNR Secretary ket binalaagan na dagiti concerned agency nga adda iti maited nga penalty kadakwada kas parigan dagiti opisina ko maiti assessor, municipal assessor ono provincial assessor at that nga agi-issue iti tax declaration nga mangkob-cover iti area nga karaman ijay reservation. So stricto ti bilin na ijay. Now ti saludsod dayta texter tayo kunana anya nga ti remedyo. Apo texter ada iti makitak nga remedyo daytoy nga masapol nga formal nga inayon iti munisipyo tayo dayta nga programa ada tajay makunkuna nga Municipal Land Tenure Development Program. May nga makuna nga thematic nya, may nga makuna nga thematic development local development plan nga karaman daytoy makunkuna nga overall comprehensive medium-term local development plan iti munisipyo. Nga ada iti tao nga maikabil dita, ma-assign nga mangtutok ita nga problema. Adamot iti may appropriate maited nga nananay nga pundo na tapno nga rod makagaraw daytoy nga madutukan nga committee man o no ad hoc group nga mangitrabaho daytoy makunkuna nga Land Tenure Development Program iti munisipyo. Now, anya ti aramidan na daytoy, dua iti makitak nga solusyon. Daytay makuna nga revalidation dagitoy nga area nga sinakop iti reservation o no watershed nya Apo Kapitan. Ma-revalidate. Okay. Tapno adanto iti after the jay conduct iti revalidation dagitoy nga areas adamatan iti pangrasunan nga makita tayo iti makunkuna nga build up areas. No kuna tayo nga build up areas dagiti nagnanaadan nagbalbalayan dagiti umili dagiti gargardenan da dagiti jay taltalunan da ken anyaman nga development activity iti bumarangay tapno makita tayo dayjay kalawan na. Now ti mangyari ditoy Apo Kapitan duwa nga action either by way of executive presidential action through the issuance of what you call proclamation or presidential decree for that matter or by way of enabling legislation mapan ijay kongreso. Ngam daytoy duwa nga aksyon nga remedyo Apo Kapitan mas nadardaras dayjay presidential executive action. Okay. Kaysa dayjay mapan ijay congressional action. Now ti mangyari ditoy tro nga rod iti dayta nga team nga mabuo dayjay kuna tayong ad hoc committee nga adamot lang iti panangidalan iti concerned nga ahensya kasla kuma iti DNR ket makita daytoy maiprarar dayjay maipropose nga amendment. Jay makunkuna nga panakabalbaliw. No sa dino ket ag-issue for instance iti opisina iti presidente no sino man ti mabutusan nga presidente iso nga masapol nga irugi iti kitaan iti LGU kaya pa nga dan iti connection da dayjay mapatapatada nga mangabak nga presidente iti daytoy next year nga election tapnon ada iti communication ken connection. No sa dino ket babaen iti recommendation iti DNR itoy region tayo ket iso iti pagbasaran iti opisina iti presidente nga mang-amendar dayjay imununa nga proklamasyon. No sa dino ket ikabilnan ijay ti usto nga i-cover daytoy nga reservation nya
nga ma-set aside din, ma-segregated da jay kung connected tayo nga build-up areas. So no kas pangarigan, example lang niya, ti land area na kuma iti, example lang niya, no kuma ti land area iti barangay, ay municipality of Kayapaket, 1,000 hectares kuma. Iti nakaikabil niya, ijay linteg, di proclamation. Ngam no, i-revalidate tayo, ket adagayam iti 200 hectares, kas pangarigan kuma, nga build-up areas, ket isunto iti i-propose tayo nga mailasin da 200 hectares. So no mabaliwanan da nga proklamasyon, imbis nga 1,000 hectares ti coverage na da nga proklamasyon, agbalinan tula nga 800. Tada 200 na ikal-outen, isunto iti makonvertar nga alienable ken disposable, nga mabalin mat nga i-administer mat lang iti DNR through the assistance iti munisipyo, babaen dayto yung ad hoc committee, tapno nga rod mai-distributen kadagitoy agargarden dita, jay agnanaad dita since time immemorial. So mabalindan nga mapatitulwan. Now, kastamot lang iti mapasamak, iti makunkuna nga congressional action. No sa dino kat no sino iti mapilin to ita nga congressman, ita probinsya iti Nueva Vizcaya, ag-sponsor iso na iti House Bill ijay Kongreso, no sa dino kat dawatan na nga maamindar da jay existing laws, kas parigan Republic Act, kas parigan NIPAS Act, nga kasyamat lang mailasin da jay build-up areas. So da jay. So kasapulan iti panangtutok da ito yung concern, ta isungar din ko na di texter nga dito iti may nga challenging ken dakkel nga development concern ijay Kayapak. Dakastoy. No kas pangarigan dajay mabutusan nya nga mayor ita nga ili tayo ket plano na nga ipapigsa iti economic development agpastrak iti makunkuna nga economic development dita tapno nga rod ag progreso. Kadwan ngamin nga development efforts nya apo kapitan kat de kunad nga real property based, land based agkasapulan dagiti investor iti daga nya ngamno awan iti maipackage mo nga daga nga free from encumbrances nya nga haan nga considered nga reservation dayta. Tati implication ngamin ti linteg apo kapitan, no ibagay iti linteg nga reservation dayta hangka mabalin nga agi-introduce iti other economic development dita nga reserved area at isong nga reservation. So agparigat nga makaawis ka iti local investor nga umunog ita munisipyo tapno nga rod umado iti trabaho nya, umado sumangat iti estado iti munisipyo ta ijay ayan mi Kayapaket nya daytoy third class municipality nya. So no kayat mo nga ingato ti status na dajay class na from say third to first class municipalities kasapulan nga adu ti pastrak mo nga investments dita nga haan nga ma-displace adagay kakailyan ditan ta ti napigsa nga industriya da ngamin dita agriculture ken tourism nya. So daytoy ti masapul nga ma-addressan ta de nga no awan iti i-package mo nga alienable ken disposable nga dagdaga nga mabalin nga pangikabilan dagito investors uno dagitoy agnegosyo matlaang dita kakailyan dita kaya pa haan mo nga tungpal di jay. Ti may sa pa nga advantage na daytoy apo kapitan ngamin, iso ako na tayo nga daytoy iti may sa nga key factor iti local development. No na ipa tax declaration dagi jay umili ditan bagidan napatitulwan da dakkel ti possibility nga ngumato iti real property tax. Real property tax. Ta syempre nakanagan king ka di jay dagan dati declaration mo, dati title mo, so you are required by law to pay your annual real property tax to the local government unit. So ngumato da jay local collection ket tulungan na dayta munisipyo nga instead nga IRA dependent, di ako na da nga internal revenue allotment dependent nga orayan lang iti magapu iti national at day iti maiambag na nga magapumat lang iti local collection through daytoy real property tax nya nga bayadan dagitoy landowners. So thank you texter dayta nga text mo naunag ngam daytoy iti makita tayo nga remedyo na tapno nga rod mapaduras iti ili tayo nga kaya pa. Follow ko lang partner niya.
na dakamat mo tatay nga dahito yung proklamasyon ko na table survey. Iso iti patapata tayo apo kapitan ta no kita am ngamin DJ linteg nya ket i-validate mo ijay ground di actual nga coverage area na mas daaw ka apo kapitan nga apay nga nayon dagitoy nga built up areas ijay reservation ket imon unamat nga dati settlers itan imon una nga built up areas dagitan sakbay nga imanay jay umunog dajay linteg nya sakbay nga na ipasa ken naapulbaran dajay linteg han aya no adda ko maiti ground validation o no consultation adikad nakita da kuma dagijay build up areas automatic kuma nga handa nga inayon ijay area. Okay. When tati kuanda dito ikat no anya DJ records ijay Bureau of Lands on ijay Land Management Section iti DNR. So idi nakita data ang pa-advise na mati. For example no ijay Kongreso kumakat adati hearing na dayta eh. So ayaban dadagi ijay masiknan nga ahensya ta iparang dadagi jay data ken information nga kasapulan dagitoy congressman tayo o no senators tayo nga ag-aramid iti linteg. So no ti naiparang da ijay agsipod nga rod taawan ti nakapatitulo ijay ta idi nga ugmana ket awampay lang iti linlinteg nga kasjay nya adda nga daytoy epralo nga agpayso nya day makunkun ng Indigenous Peoples Right Acts nga mang-recognize iti ancestral domain dagiti indigenous cultural communities nga maadaman dadjay kunada nga prior rights or precedence of law. Ti passage mat daytoy Republic Act 81 hanak agkamkamli day Indigenous Peoples Right Act came before or after nga na ipasa dagito yan nga proclamation ken Republic Acts. So dadjay ko na nga hanmumot mabalin nga retroactive dadjay implementation na. Nga madalad ta ti remedyo iso ti may nga problema dita idi imay dagiti na duma-duma nga linlinteg ken proklamasyon maulawan ti concerned agencies no sino iti akin coverage. For example, imay dati Republic Act nga Indigenous Peoples Right Act ti na mandato nga akin jurisdiction dagita nga land area kat the National Commission on Indigenous Peoples sa ancestral domain nga rod. Ngam aside from being declared as ancestral domain, kinover mat lang iti ahensya ti DNR tanda i-declare mat lang dagita nga watershed ken reservation hanaya. So adda iti conflict iti existing laws panggap iti land tenure. So ti may samat lang nga challenge nga sakupan daytoy makunkuna nga comprehensive land tenure development program ket dayjay panangi harmonize. We need to harmonize the different existing laws covering this area tapnohan nga agko-conflict. So nga no adda iti may nga developer nga umunag iti nga lugar handa nga amuno ay nati pangalaan nati clearance mapan ba iti NCIP nga dawatan nati FPIC day kunada nga free and prior consent or mapan iti DNR tag ala iti ECC or whatever. So awan nga iti kunata yung one-stop shop body no sa dinukat adda amin iti representation dayjay concerned nga ahensya tapno may sala nga body iti katungtong iti developer. Okay. So we need to harmonize this even the jurisdiction of these different sectors or agency who are mandated by law to look over these parcels of lands. So dayjay iti may nga problema. So we need to harmonize all these existing laws, make the necessary amendments, yeah? Then dengar tapno maidalan tayo. Dito iti dakkel nga setback, I believe day ko naknar observation tayo ta nagpaspasyar tayo mat siguro na recount tayo iti entero nga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Ket nakita tayo dito nga problema. Iso makita tayo nga hanla nga dito ayan tayo actually dito Cordilleras but even in the other regions. Okay. So kahit no sa one partner, ti may nga proclamation ket mabalin nga maamindaran. Of course, yes, of course. Or maripel, mabalin. Right. Through the issuance of another proclamation or presidential decree. Dagiti ba mo nang opisyalis ket handa ba nga pinadas? Adda ti inaramid. Ti inobserbar ko dito ta napadpadas tayo mat nga nagladlabi ti House Bill niya. May sa tayo men nga advocate da RH Bill idi konsehal nak pay ta may saak nga chairman o siya ti chairman iti Committee on Health idi. So napanak man idi Kongreso idi madamati hearing na dayto iti ilablabi tayo nga rod. Ngam tinakitak nga setback dito personal take ko lang dito niya apo kapitan. Ngam naobserbarak mat ngamin niya dagiti ngamin nga masaksakop nga reservation kaskada watershed whether we like it or not adangay dagiti prior developments ditan. Mas daaw ka nga declared iti may nga area nga watershed or reservation
ngam adamat iti ongoing mining activity kasla kumadita itogon itogon nya declared data nga watershed, but there are what you call mega hydros, DJ electrical plants, ada dagiti mining, so medyo agtaka ka. Actually data ti may nga problema isungahan nga nagprosper data solid waste DJ nga di sanitary landfill. Okay. Nga ikukwa iti bagyo. Iti itogon ta kaduan iti area ti itogon ket imo nag iti reservation. Dadya ko na tayo nga watershed area. Isong nga nag-progress. Yes, when to Okay. ti ko na ti DNR haan nga tayo nga mabalin nga ikabil data nga development iti may nga lugar nga declared nga watershed ono reservation. Ket imbaga damat lang nga remedyo na dadya sarsaritaan ta. Nga masapul nga i-call out da dadya proposal no ay na ijay ti pangikabilan da isina da ijay cover na data nga nya daytoy area. Or mabalin nga ag-request tayo iti special land use permit o diay makunkuna nga sapa. Nga magnamanan iti atidug nga proseso dayta. Okay. So, ti makitam apo kapitan nga problema nga talaga masapol nga ma-addressan dayto once and for all no mabalin ko mapaykat ada iti some sort of evaluation. So di probinsya ti kaya pa partner iti mangipa survey. Munisipyo. Adi munisipyo ti mangipa survey nga rod. Wana, part and parcel DJ proposal da ngam through the guidance mat lang iti DNR. Okay. Ta iso dati makaamu ti data Even of course through the help iti municipal assessor nya ken dati municipal planning and development office nya so makita mat DJ area nya ta reflect mat iti land use mo diay. Iso ngay nga marigatan nga agi asenta ti maysa nga LGU kuma kas pangarigan iti comprehensive land use plan ngamin apo kapitan. Saritaan na no dito nga lugar anya ti klase nga investment or development ni maikabil dita. Okay. So no na-declare nga agricultural han nga mabalin nga agipang ka iti industrial. So DJ ti purpose na daytoy, je zoning ngay. Tapno napintas iti panaikabil iti development activities. Now tadta haanda nga ma-identify daytoy taawan ti jurisdiction da iti area da nga ro ta declared watersheds dagitoy or reservation. Okay. So we need to harmonize in such a way nga agtatali amin dagiti linteg dagiti plano iso nga amoyo ijay Aprilo saritaan na mandatoan na dagiti Indigenous Peoples Association kasparagyan iti IPOs dagiti ICCs Indigenous Cultural Communities to come up with their ADS-DPP the Ancestral Domain Development Plan da ngamno kita dagiti nga plano may implementar ijay area of jurisdiction matlaang dagiti na mga ahensya iso matlaang tinakalanad ijay land area ijay development efforts nga plano iti local government unit iso nga kasapulan nga ag-harmonize man daytoy nga plano akas may nga sectoral plan iti indigenous peoples ijay comprehensive municipal development plan nga na-incorporate matlang ijay CLUP nya ngamno review ta detang ti may nga consultancy effort nga aramidan tayo ijay consultancy firm tayo makitam kaadwan han nga na harmonize iso nga adati conflict of use nya so siguro dito mati kaslangahan unay nga maasikaso iti kaadwan nga agtugaw agturay ta di nga rod handa makita iti kaunggan na daytoy nga problema. So kahit no sa one partner kada ito'y naglabas ng administration ni Jay awan pa nga rod nag-attempt nga in fairness ada okay. piman ti attempt nga masapul nga rod nga makatutok ta nga kusto. Okay. Tapno mapunduam ada ti connections mo iti concerned nga ahensya nya kasla daytoy kuma nya dakal nga challenge dayto iti ili nga kaya pa nga masapul nga maki-coordinate kami iti national government tapno adati access mi ta no awan iti access mi ditoy marigatang kami nga agipagna iti programa masapul mat nga naaliptak dagiti agturay from the executive to the legislative can even dagitoy department heads nga when we talk about development we basically understand what we mean by development. Or when we talk about public service, we basically understand the challenges and rigors of being a public servant. Okay. Kaslakas dyan ada nga di pagsasao iti English nga, we need to walk the extra mile. Okay. When mayit nga rod ang mayit nga rod no ti presidente tayo kat ni BBM. when mas ma-appreciate na ma-appreciate na dagiti kasto when agsublita ijay legislative component na nakitak nga kaadwan ngamin iti
DJ halls of Congress. Okay. Iso actually stakeholders dagitoy area nga dagitoy ta Okay. dagiti nya di concessions logging concessions nang naron mapangkay iti Mindanao Visayas. Iso dati investor dito or stakeholders dagiti nga ventures. So kasla nga iti mangyari ide, you are legislating a law that will contravene your own interest kaslakas jay. Okay, so after election nga rin dito na partner, dapat kat naka-align kini tiagbalin nga presidente, Wana. tiagbalin nga DNR secretary, Awen. Yeah. kano sino ti makin committee di kongreso. Awen. Yan, dapat yung tatlo na yan. Awen. Ngam han matkit di nga maka-align katadtan. Depende day tati charisma eh. Okay. Kaslamat lang idi RR mo ni insan. Depende ti diskarte day ta eh. No napintas ti PR mo, Okay. nga makitongtong ket nagagat kamat basit nga agbibiyahe agpasya-pasyar makigaygayam para iti pagsayatan ti ili ay ket han nga problema. Ngamno ti I think that's the word discarding. Ngamno ti style mo ket ada kay nga agtugtugaw nga urayom nga isu dati umasideg. Awa na. Okay, alas 10:42 na para sa inyong mga katanungan naman sa ating topic ko ngayong umaga, no? Kasama natin ang ating partner, Mayor Oscar Oca, Maing Peace Camantiles. E-text mo lamang yan, 0999-3070-649. At binabati natin, partner, yung ating mga viewers. Nandyan si Winter Gayaw. Good morning, Idol Cap, Idol Camantiles. Pa-shoutout po sa crush ko po, si Ma'am Shikaina. Shikaina daw. Ma'am Shikaina. And Willie Ligtag. Good morning, Cap and Mayor. Merry Christmas and prosperous New Year. Merry Happy Christmas, Insan Willie. At sabi naman ni Chikay na, Winter, good morning. Kuna na, happy holidays, Cap. Kuna naman. Yun. Okay. At nasaan na ba yung iba rito? Teka, nahanap ko. Ito, galing naman kay 81. Good morning, Cap, Peter and our Mayor. Dito na ilim nga kaya pa. Agpa-advise kami kumakanyayo no niya ti kastami dito baro nga binuumi nga livelihood association mi tapno maka-source out kami kumati nananay nga pondo para iti livelihood projects mi. At kano ti baro nga pinutardang livelihood association. Kahit kano ti source out ti funds niya ikastada. Napintas data sa lusod data texter. Good morning po texter. In fact, adangay ti nagapuan mi nga barangay the other day, 2 days ago, nga apan mi binisita dayjay iso iti First General Assembly ken induction mat dagiti officers, sets of officers iti Nansyakan Indigenous Farmers Association, ijay barangay Nansyakan. Ay, good morning kada kayo. Pahad ni Meego ni Gayo dita barangay tayon Nansyakan. Nang nangrona ni Apo Barangay Captain mi nga Dupiano. Kastamot dagiti nagagagat nga barangay officials tayo. Ken dagiti officers and members iti nadumad do mga livelihood associations iti munisipyo nga kaya pa. Iso at iti partner, ada ti kwa dito nga, ada ti text dito sakbay siguro man nga sungbatan taday tunay nagapukin ni 81. Okay, sige. At gamit di ko na ni 60. Manamag ko lang man regarding dita nga problema. Apay nung ay pasuksukan ti DNR. Tano rami dan nga alienable, disposable. Ta isumati na pasamak kadagiti dadu mga lote nga under forest reserve. Kasat no dayto Apo Mayor. Iso actually iti nakita ni Apo Sekretaryo tayo dayta nga iso nga aday iti marching order ni Apo Secretary Apo Roy Simato nga i-review dagitoy na i-release nya. We are not saying that is furious kwa niya with due respect to our counterparts iti DNR iti naduma-dumang region iti probinsya iti na nya datoy nasyon tayo nga Pilipinas. Kat ada nga ro dayta nga saysayang gusing ano patapata nga ada kano dagiti spurious land tenure instrument kas kuma iti title nga apay nga naka-title kat forest reserve mat dagitoy nya. So idi nakita ni Apo Secretary tayo daytoy may nga pinapapigsa ng opisina iti DNR kat dayjay legal department. No sa dino ket nagpa-hire da iti additional lawyers tayo iti ahensya ket dagitoy iti madama nga main investigar
no adamot lang iti authenticity na dagiti nga land tenure instrument nga na-issue ka dagiti land claimants tapno nga rod mapanaknakan no nagnamot lang dagiti iti kosto nga proseso. So usto isumot lang ti observation tayo. When we are not saying our counterparts, as I've said, with due respect to our government workers in the department, ket ada dagita nga aligasyon. Okay. When ngamhaan matpiman nga amin, but needless to say nakita ni Apo Secretary tayo dito iso nga daytoy ti madam mga in-investigate da. Kat amom ti implication na daytoy Apo Kapitan. Once nga ma-discover nga nagna daytoy iti unprocedural o no adadagi ko na da nga pasuksok, ma-automatic nga manal in void dagitoy ma-cancel. Sayang. Then maidarumpay dagi jay concerned nga officers. Okay. Sayang di dyan ay effort mo kasi di mangyari. Sayang di jay nagpasuksok. Wanta masubli pa jay dagana nga in issue da spuriously, then ko pa hana masubli di jay. So nga kayo nga paspasuksok Apo. Okay. Agad ka sakbay ng batam diyan ni partner. Sige, Kunana dito, good morning ka po asing kan Mayor Oscar. Kasta ko amin dagiti kandidato amin. Nalaing ti speech saan nga nalaing lang ti dadaal ti pada na nga kandidato. Oh. Ita kumati mayat nga Kasi kuma. Iso nga rod nga napinpintas man, maragsakan man dagiti umili tayo no, ma-encourage nga di public debate. Wen. Sige, taramidan tayo ito dito eh. Public debate takas to eh. Nalakala nga min pimanti agsasarita, no, syakti ibutos yung congressman, syakti ibutos yung governor, mayor, kastoy ti aramidak ko na. Pasimintok di talon. Pasumintok di talon. Ay, awan na nga iti pagmulaan da, kaslakas dyan ha. Napintas mat lang nga ti open niya, or what we call public debate, tapno free nga dagiti agbutos nga agsaludsod ti question, tapno ma-question na randa ka, no, kaya matlaang maawatan ba da ibagbagam? Uno pang alalang tibutos, uno kayang ba nga itrabaho kasi tanala ka lang. Siyempre, kaslamat lang agar-aram ka. Aramidan tayo man dito, partner. No, agar-aram ka no syakti kaya tamited cooking ka da jay bulan. Kat no, aramidan tayo dito, partner, mabalin nga imbitaran tayo mo da jay kabalubal mo. Mabalin mat. From the listeners and viewers, isudan kag saludsod. Kas pagrigan, kunam niya, no higak hakaya mambalin ni Mayoryo dia ili tayo hayay ipahding ko. Hayay planok. At least masaludsod ko mamat dagiti tattao ngay at hipangarod ipahding mo ngay. Kasi sige, interesting to. Kasjay. Okay. Ni apay agkalkal lang mo ya. 6 to ni, adun sa ti problema dito. Landlanting adalang ko na dito eh. Good morning, Captain, si Mayor. Mayor, angkan mangon man pagpagong si Cap. BE increase of 2, gwapo mangon. Sige. Okay, balik tayo dun sa katanungan kanina. Nagpapa-advise yung isang bino nilang livelihood association kung paano sila maka-source out ng funds. Very surprising. Dasar-sarita ak na pang kami nga barangay. Adumatan tinapaspasyar tayo nga barangay ijay. Actually, aduti asosasyon ijay, Apo Kapitan Partner, nga livelihood orientation. Okay. Surprisingly, haan nga awan ti juridical entities na dagitoy. When I say juridical entities, handa nga na-form talaga as a group. Handa nga nakaregister iti regulatory bodies, kas kuma iti Cooperative Development Authority, no cooperative, handa nga nakaregister iti Security and Exchange Commission or Department of Labor and Employment. Dagitoy mati accrediting regulatory bodies ti ahensya, ti gobyerno. Ni buybuyan na kagayam ni Vice Governor. Good morning, Vice Governor Johnny Diwaswagis. Ngay suman ti Vice Governor Isunto tayo. man ang Vice Governor. Okay, sige. Ang kagdanag, natagtaginop kon. Okay, sige. Impartiyak pa eh. So, nakita mo nakita. JPDs ti Pidis, atindog na. Good morning, Apo Vice Gobernador, Insan, Attorney Johnny Wagis. Ti kasapulan nga min kastoy, ada nga ijay local government code matlaang, no sa dino kat saritaan na, nga kasapulan nga ada iti partnership, dagiti private can public
na day makunkuna nga ti private babaen iti nadumad do mga people's organization or non-government organization. Ngam ti diferensya na ngamin daytoy Apo Kapitan no siya kumati may nga presidente ti association niya no private umayaking ka Apo Kapitan amok nga managtulong ka. Nalipatak ada dayjay intad da nga solicitation king ka Apo Kapitan. Itad kong ka. Tata okay lang na private mapanaking ka. Ako na Apo Kapitan kanak man ti 10,000 nga pag livelihood me. Okay. Ta private mabalin nga itid mo nga dagdagos. Ngam sa bali ti set up ti gobyerno. Okay. Umuna kasapulan nga ada ti juridical entity tapno makaunig ka iti partnership. Wala tanong siya kat no anda, iyawat ko. Wen iyawat mon. Hangkapay nga agkasapulan ti resibo. Wen, So, hanbay. private nga ron. Ngam ti gobyerno, deta ti imas na ti gobyerno, kwarta ti tattao ti mausar, iso nga kasapulan nga ada iti documentary evidences. So first, kasapulan ang ada ti juridical entity. Kasano? Mapangka iti, deti kun na tayo nga regulatory bodies tatay, agaramid kayo ti articles of incorporation, iti association nyo, ag-aramid ka ti constitution and bylaws, then iso ti ipan mo ag-elect ka ti officers mo, iso ti ipan mo ijay SEC kas pangaringan ko ma. Apo SEC agpa-register kami man. Tadta ada dagiti dokumento, ada dati application fee, then ikandakan iti registration mo. Ada nga di issue da nga certificate of registration kuna na. So next, nunalpas nga naalam di jay, next, mapangka iti local government unit. Agpa-accredit ka. Takaduan nga local government units, ada dagiti ordinances da nga mang-accredit kadagiti na dumad-duma nga people's organization. Okay. Tayo nga ti dawatan iti daytoy ko na nga watchdog iti panakausar iti pundo iti gobyerno kas kuma iti COA. So masapol nga agpa-accredit ka iti nga LGU. May katlo masapol nga ada ti livelihood development plan mo. Nga maiyan natop ijay livelihood development matlaang dayjay LGU. Ti imas na no awan iti livelihood development plan iti mismo nga munisipyo awanan na. So nga masapol nga ada iti plano da association mo. Okay. Adamat pa iti plano ijay ko tapno agjay. Tadta ijay nga plano ijay livelihood development plan dayta nga association ada nga ijay anya nga klase iti livelihood. Ti plano for example dressmaking kasi kuna na ijay manuti pundo nga kasapulam. Pang materials ken machineries mo kasi anya ti kasapulam nga mangitakder iti shop kas lakas di usaram dagiti materials dagiti tools. Okay, so ijay plano nakakwa-quantifyen hang kayo nga dumawat iti requesting the office of the municipal mayor or the governor or congressman so and so to provide 200,000 pesos for the livelihood project. Kung hana, masapol nga ada ti isagana yon nga plano, livelihood project yo, nga pang-usaran nyo ijay nga kwarta, nga daw-dawatan nyo nga pundo. Kat ay, mabalin nga punduan iti gobyerno dayta, ti local government units. May sakadagiti proyekto, programa, ken activities nga mabalin nga mapunduan iti development fund, iti LGU, ti barangay, municipal ken provincial day kunada nga 20% local government unit development plan ket livelihood development. Ngam masapol nga rod nga ada iti juridical entity yo through the registration ken accreditation nga inbagak ken ada iti plano yo. Ta amom kastoy idi nagmayor tayo itogon. Pagtugak more than 800 ti different associations nor ornong dispersal ado. No biro kam napanan dagiti dispersal awanan no dagiti ipapabulod nga kwarta awanan awan ti accountability dagiti organizations. So madidiay because ada ti accountability iti mayor ono dagiti opisyal nga agipaima iti kwarta met lang dagiti umili nga mabantayan kuma tapno haan nga mabankrupt kas lakas jay kuma ono makupit. Ada dagiti fly by night association nga no amo da ada ti pondo ag organize da dano naala da dayjay pondo pagbibingayan dan. Iso nga mo Apo Kapitan, dinalusan mi dayjay listing kat na trim down mi almost 50%. So dagito iti legitimate livelihood associations. Tadta i-recommend ko pa Apo Kapitan. Kunak dayto nga di sarsarita aktad tayo nga napanan mga barangay. Masapul matla nga ag-open kayo ti bank account yo. Ta haan nga idulin ni treasurer dayjay pondo yo kani presidente. Tano nagtulag ni presidente yo ken ni treasurer yo ken dayjay auditor yo nagbibingayan dan nalpas ti pondo ti livelihood. Iso nga tinapintas
No kalpasan nga naaramid daytoy kun tayo nga registration, accreditation, panangaramid ti plano, masapul matla ang i-advise tayo nga open daytoy association iti bank account da. Tadtati kasta ti gobyerno ijay da nga iawat nya. So kus parigan adati ag request nga may nga association nga nag-comply amin dagiti nga requirements. Okay, for example 200,000 nya ited na dayjay pondo kat i-deposito mat dayjay treasurer ijay nga bangko. Tadta, no ag-withdraw dagiti no part iti monitoring seeing to it nga mausar ti kusto nga pundo. Sakbay nga ag-withdraw ni presidente ken ni treasurer iti bangko, umay dapay ijay grantee, di nangited di pundo. For example, opisina ti mayor, agkwa kami, ada ko maitikas lang ang notation. Withdraw kami man iti, for example, 50,000 iti bangko mi. Si kamat nga grantee, uno nangi grantor, di nga pundo, kita ano di pangusaran da i-withdraw da ngay kat para iti livelihood. No ngay salud-sudam nga ibagam nga, kunada nga, ag-withdraw ka mamin ti 50,000. Hay waday gatang mini tapno dati ilako miti kilong kanada kilong baboy. Pagpipiyastaan mi. Kat kita am di pangusaran dati punduhan nga maiya na top iti objective iti organization han mo nga itulok. Tagtanong mapan di bangko kat awan di nga notation nga nagapu iti grantor handa nga itulok nga i-withdraw di kwarta. Ngamno adda di nga kunana di nga daytoy nga kwarta mausar iti kastoy nga nailanad iti objective di association akat i-release di bangko de jay individual da. Kaslamot lang proseso ti gobyerno. Di ay, kasi kuma, tapnuhan nga masayang ti livelihood fund nga kwarta mat taxpayer mat lang dayta. Yun. Ajay, tanta ikamat isudan iti sikamat, part iti livelihood development program mo iti LGU, nakilink kamat iti TESDA, dagiti agiti iti capability training, bookkeeping, livelihood management, product packaging, marketing, kat katawa, dagiti livelihood, awan ada problema dati management, operation. Agarami dati sinelas, usaran dati jay kasparigan, usaran dati jay pundong ented mo, awan mati pangilakwan dati jay sinelas. Adinalpas. Awan hang agrul dati jay kwarta. Okay. So part and parcel dati jay Municipal Livelihood Development Program, ada amin dati nga package. Funds, technical and administrative capability seminars, market linkages, product packaging, tapno nga rod, because you talk about competition and sustainability nowadays. Okay. Hala nga DJ, itad mo dya kwarta at ibagam nga, handak to nga liplipatan, no umay ti pa nagbubutos, mausar nga politiko iti pundo iti livelihood. Okay. That's not good. Ang ating oras partner, alas 10:58 at bago sa ating pagpapatuloy, serbisyo publiko muna partner. Yes, marami tayong... Kunana da ito, good morning sir, favor man, baka mabalin po nga makisuyo. Ada nagluganak nga taxi gamin, nagapuak around 10:35 to 10:50 SM, napanak di Cedar Peak. Nabatik ti short brown nga envelope ko. Agdangdangag ti 98.7 Z radio, diyan ay nagluganak nga taxi. Okay, so sa taxi na sinakyan nitong ating magandang dalaga na hinatid mo sa Cedar Peak, kung hindi naglipat ng istasyon ang ating mabait na driver ng taxi. Hindi maglilipat yan. At datinlugan mo itatay, mga alas 10:35, aging gana alas 10:50, nagapu SM, napan Cedar Peak, nabatin na short brown envelope na. Katagdangdangag ka no, dahil tunay gayam tayo nga taxi driver, dito na programa ta partner. Kat ibagbagan na dahil tunay balasang, anong mabalin, pakitulod mo kano jes Cedar Peak matlaang, ije taurayan na ka kano ije baba ti Cedar Peak. So, i-plug mo latan ta, pabayadam kini Miss Beautiful Balasang. Di dyan ay panagsubli na, ije Cedar Peak. Okay? So, di concern nga taxi driver niya, ay anos tayo nga isublida dyan, nalipatan da dyan ko. Kablaon tamo tagyi ko, kakabsat tayo nga taxi drivers. Sige, partner. Dagito'y jeepney drivers tayo. So, alwadlad ta, ano san tayo nga agserserbi ka dagiti riding public tayo. Ingat nga kanayon kakabsat apo nga drivers tayo. Okay, nagabuday tunay partner kini 53. Kunana, good morning Sir Gab and Sir Camantiles. Merry Christmas on si Gayon Jua.
It's me, Lenalyn, ng Gumatdang, Itugon. Ay, good morning, Ma'am Linalyn. And good morning, Idol Damag Kuman. Apay tagano ka mayor, nalaing gamot ng agkalanguya. Owen. Dapat na Hay, nalapuan mi texter, di man ali kaya pa proper. Di man nagapuan, nalapuan ni parentes ko, ya apo mi. Ijay apo ti nagapuan tayo, ngam di jay naibaga tayo nga iti gapos iti rigat ti biyag, imay kami to'y itogon, Benguet. Ita kami nga nag-eskwela, okay. ita kami mati nga nagtrabaho kay nagsaservi. Nya, ita nga nagsaservi ti tatang mi akas barangay captain ken police officer. When ket di nga nagawid tayo ijay kaya pa adutihan nga makaamo apo kapitan kunada nga dayo tayo. Ngam handa nga mo nga datayo ti imon unay iti kaya pa. Kinagpaiso na iti tempo iti even during the pre-Hispanic times and during the Hispanic times ti munisipyo ti kaya pa ket karaman iti Benguet. When idi lang at the ending years and iti friars dagiti Espanyol nga maisagsaganan iti panakaisina iti munisipyo iti Kayapa. So nga idi mayen dagiti Amerikano no kita nyo iti history ti Kayapa. Nga idi mayen dagiti Arikimika na segregated na inayonan iti banda iti Nueva Vizcaya. Kasi iti pakasaritaan na. Kuna naman dito na ni Gloria Gumuad, Sir Oka, good luck in race mod Kayapa. Each time mansilbi ka ngudman. Nam karam dib kan Benguet Kwanto? Untap na isupmat lang Benguet. Actually, apo kapitan, sakay bangata syuntog nang diferensyaan ni ituguntan na Kayapa. Kayapa. When in fact, in palukat maalinan apo gobernador min Carlos Padilla kalsara sitan. Adi mabalin nga magbangna ka? Mabalinan. Actually, numalukatan di ay. Nya. Mga 30 minutes lang, magapu ijay kalo, ijay balay, bumangir kay ijay bantay, ijay kaya pa proper, ijay min. Ay kasi? Tinagbeddengan milangkat na ijay Mount Ugo. Isang ano adak, ijay kaya pa proper, makitkitak ti Mount Ugo. Mount Ugo. Di tuktok na, ijay summit. No, adak kami mat iti banda ti lawigan ken uling, makitkita mi di ay. Okay. Tata, adan ti kalsada. Kalsara. Kalsara. Ja, pasemento tayo ale. Aliban tayo, aliban garden ipasemento. Mayor, good morning ko na have a blessed Merry Christmas po sa inyo. Sir, minsan nakakainis pakinggan sa balita yung nasasabi na buti pa si ganito na representative concern sa smuggling. Sa pananaw ko po kasi, hindi porket tahimik kayo sa issue ng smuggling, ibig sabihin hindi nyo binibigyan ng pansin yan at nababaliwala ang mga farmers ng Benguet. Minsan, kailan tahimik na lang pero nag-iisip at nagplaplano kung ano kaya ang gagawin pa. Mas kahanga po ang mga hindi nakikisawsaw ng issue ng smuggling. And pwede, ituloy ko lang nagatidungay. Mayor, pwede bang pag-usapan kung anong pananaw nyo sa usapin na gawing legal na panggamot ang marijuana? Bawal na gamot pa rin kasi yan. Generation na ang nag-aral at nagsaliksik dyan, bakit gagawin na legal? Ang alam ng bawal sa kalusugan, start of addiction, kapag tinangkilik natin yan, dahil ang content niyan, prohibited drug, nandyan pa rin, hindi po nawawala yon. Meron pang iisa yung texter natin. I am very happy to hear your voice again. Nagising nga ako nung narinig ko ang boses nyo. Ay, grabe naman. Thank you. Nakaidlip na kasi ako kanina. Okay. So, okay, doon sa mga pinadala ng ating texter, ito lang naman siguro mga katanungan niya. Ano daw ang pananaw mo sa usapin na gawing legal na gamot ang marijuana? Of course, favorable tayo dyan. Pero kailangang paigtingin ang monitoring and control. Alam nyo, sa ibang bansa, ginawang legal ang marijuana na panggamot sa mga sakit. Masapol nga may include dagita iti yellow prescription nga kunada. Okay. When you say yellow prescription, di ngay highly protected medicine nga maited lang iti special cases
nga nya datoy nga para iti dayta nga sakit. Ti problema nga mindita no iti concern mat dagiti dadto mga legislators tayo. In fact malagip ko ada ti bill nga in-file ni Apo Chungalaw dayta ti Ipugaw. Malagip ko nga mga nag-prosper. I just don't know na niya ti status na tata iti Kongreso nga ilig-legalize na iti panakaiusar iti marijuana nga agas in special cases. When ngam ti problema nga rod iti third world countries Apo Kapitan. Ada ti psychological impact na ngayon dayta Apo Kapitan padanamat lang iti gambling data ken dayta drug addiction. No iti third world countries so nga adu ti rugby boys. Pangliwliwa iti kasasaad economic condition. No dayta ngamin ti problema is han unay iti advanced countries they do not use this as for pleasure purposes or for other use. Dito yung amin, ada nga di ko nata yung scapegoat iti kasasad iti biyag. For example, agkasapulang ka, no umay ni kubrador, imbis nga idulin mo di 20 pesos mo, itayam nga ibagam nga barang no mga bak di 20 pesos ko, taagbalin nga man, no ti abakan ti 20 pesos. Ti waiting. Waiting. No 50 kat 72. Ni, pa nga mo agtaya ka gaya mo joke lang. Kalkalpas ko nga nagtaya. So, dadyan because of your economic condition, you think of that. Okay. No, ada ka ti loneliness mat niya nga kahit mo nga lipatan ti problema. So, mapangkay iti shot, ag-inom ka, mapangkay ti kasta, tapno barang no maiwaw-awam ti condition. So, dagito iti may isang factor nga mabalin nga ma-abuse ngamin. Isumat ti argument dagita antay nga malegalize. Ta baka agbalin nga source nga adu ti ag-abuso ket adu ti drug addicts dito. Kikitam, idi iso nga ron nga iti may isang programa ni ingutan tayo nga idol ko nga presidente nga Apur Duterte ket drug napapatay amin dagiti dadakkel nga drug lords dito yan. See? So, kitaan tayo kadi iti psychopolitical economic consideration na dito, if I may use the term Apo Kapitan. No, i-allow tayo iti panakausar iti marijuana dito Pilipinas. Dito yung nga ti sitwasyon kat nagado dagiti kakailian tayo nga drug addicts nalpas. Dito may isang consideration ijang amin Apo Kapitan. Okay. But to me, no napigsakit di iti monitoring ken na irot iti regulation tayo panggap ditoy, why not? Basta ti agitad lang iti prescription dagitoy ket hang over the counter ko ma. Ngano sakit ti ulom ket mapangka ijay mercury drug ket ibagam dita nga paracetamol nat. Oray awan ti prescription ket itedda. So dapat dagitoy ada iti kasla nga doktor ti mangkoy. Wen dajay di sarsaritaan ni Mrs. Ken ni dati ubing tayo ket nga doctors ket kwa ngay ada ti category mat dagiti prescription nga kasla nga ada iti highly regulated drugs ken ada dagiti regular mat nga you can easily issue a prescription, then the patient will simply buy the medicine over the counter. Diyan ni Amerika, actually, ada dagiti states diyan nga nakita tayo nga adu ti maagasan na. Ngam hanga kas ti han nga basta-basta nga gumatgatang ka. At kunan ni Vice Governor, good morning bayaw sang buwak nga rod daytan tagtagenop ni Mayor Camantiles. Nya di sang buwak. Irami din na. Tatlo pumayso. Pumayso dayta. Awan mata. Okay. At teka, batiin ko muna yung mga ibang nanonood sa atin. Boyat Narciso, Merry Christmas mga ka-RNGers, kanana. At ni Alilin Isnara, Merry Christmas Kapit, Mayor Camantiles. Merry Christmas. At thank you kay Johnny Salatic, nag-send siya ng 75 na star. Thank you Apo Kapitan, dito iti nagagot. Kapitan J. Kaya pa. Naaliptak nga Kapitan mi ijay Barangay Balete. Amom Apo Kapitan, adda iti world class nga tourism site ijay Barangay Balete. Okay. Nga numai-promote kat sos konak nga rod abakan nagiti tourist spot mo dito Bagyo. So mabalin nga rod nga county income. Direct drop di jay nga falls mga 180 meters.
nagpintas nga false ta mabalin pa nga source iti power Okay. to electrocute ay to energize the communities. So good morning Apo Idol Kapitan daytoy ti nga idol nga kapitan tayo ijay kaya pa. Agbibuyamot ni Romel Daliva. Good morning, Sir Oscar. Shoutout naman sa Tubagyo. Yes, good morning amin kada kayo dita. Dagiti nagagagat nga staff ni Ma'am Elma Arangka. Good morning Yun, dita. nanonood din naman sa atin si Frisa Laropa, kaibigan natin sa FB. Magandang dilag din to. Ano? Thank you so much ma'am for watching. Okay. Siguro Juan, maganda next time siguro mag-interactive tayo Apo Kapitan. Makapag-interact yung mga viewers din natin. Pwede naman. Alam mo magagaling ang mga viewers Tawagan natin. natin sila, i-air natin. Oo, yun. Para makapagbigay din sila ng opinion nila. Yun. Oo. Alas 11 na, nagabuday ito kini 44, Mayor. Dati naman kasi sa mga ninuno natin dito sa Benguet, di ba sa kanila ang mga lote. Kaya kahit reservoir or reserve lot or area like what said, may mga ang alam sa kanila, yon. Kapag halimbawa na i-surrender ang lote o area, paano nakakasiguro na hindi ibebenta ng pamahalaan ng munisipyo sa iba ang lote o area? May batas bang sumasakop dyan na pangalagaan at hindi ma-develop ang lote o area na yan for reserve as watershed halimbawa? Meron nga. Yung tinutukoy natin, but we have what we call the public use and the private use. So, we need to protect both the public use and the private use. Ganon. There are times, tama rin ng observation ng ating texter, mayroon ding mga circumstances na kinukuha ng gobyerno ang isang private properties para sa public use. Kaya may tinatawag tayong yung Regalian Doctrine at saka yung tinatawag na road right of way power or yung tinatawag na expropriation power of local government units. I-expropriate nila. Halimbawa, kailangan gagawa sila ng kalsada patungo sa agricultural land. Ganon. May mga private properties yan. Ayaw nung private, pwede nilang i-expropriate yan. Gaya nung nangyari dito. Di ba? Ang daming nasagasaan dyan ng mga malalaking building, no? But since they are required to sacrifice for the general public, they need to do so. But with just due process and proper compensation naman. Kay 81 naman ko na good morning. I'm an avid listener in your program. Enjoy kumangay agdangag ngam ni. Madmadingay ti signal. Kaano nga ta may simpang at ta signal yo. Tani ang gana ta tagkarasakas. Ay, pasensya na po, ano? Ayan na nga di location na tapos. Diyan ka mo nga nagkaroon kami ti problema ti signal ti sa radio. So nga di ang masaksakupan na tatakot o na yun. Ang akas-lakas di ti kalawanan. Gaputa nadadaal diyan ay antena tayo. Hayaan nyo po sa lalong madaling panahon. Yan po naman maayos. Sa kasulukuyan, hinihintay natin yung ipapalit na gadget from Manila. Kunana maday tunay ni 47 Mayor Oka to be kunana kumapoy dagiti coordinator ni BBM Ijeda Party Visayas Mindanao da ngag motorcade tano dito Luzon example dito Baguio agan mo kit di arman kat adu ti maka BBM yarig ta ti dayag napintas apay nga armam kat kaarubam dumayo ta ti sa baling nga lugar bareng maisalat jay armam. Correct data. So, hindi lumabasak. Expected ko nga dati traffic. Hindi lumabasak dita Crown Legacy. Awan matunay. Angas la ginap na panantay yung motorcade. Kat talaga nga jump pack niya. Iti ko volunteerism pa amin ti agargaraw dito nga initiatives. Okay. Ngam na-surprise ak ngay. It's not because they do not support ni Apo Bongbong. Di nga ron, it's true. I agree with the observation of our texter. Kuna naman dahil tunay nagabukin ni 19, kuna na bilib ako kini Mayor Oka, nalay nga mang sungbati question, kan aduti maadal kanya na good job, Sir Oka. Oh, thank you. Thank you, Apo. At doon sa mga nakikinig, no, karasakas, mabalin mat no, dalakit dito internet yo. Mabalin mat nga buyaan nyo na kami dito yung RNG Luzon. Mabalin pa yung late viewing. Mabalin nga i-replay, i-review da. When.
Wen kap, ora dito Trinidad, agkarasakas matlaang, dito iti signalyo. Wen nga rod, ano san to ibiti niya? So kadag dyan ay adati access na, iti internet na, adati cellphone na, agbuya kayo, iti RNG Luzon na po. Thank you very much. God bless always. Take care and be healthy always. Kunanamot ni 44. And kunanamot da ito na ni 60. So, Mayor, anya nga iti posible nga proseso na dayta, Mayor. Please explain well. Well, siyak dyan nag-text ti Pasuksok. Sakupan ti munisipyo ti Tuba, hanmat gamin nga concern ti LGU Tuba, nga alis tuda lang, napanggap ti money. Mabalin ba nga ta ti NCIP process? Dita, nga lat, nga problem. Tayong sa gan, Mayor. When kayang partner, di dyan ay topic tayo tatay. Han ba nga mabalin nga nga ijay tayo NCIP nga ayusan dagita nga problema? Mabalin ngam ti problema nga ro ditoy awan ti technical capability ti NCIP. Okay. Amuyo ti pagapgapuan ti technical requirement met lang iti NCIP DNR. Ay kasi So nga malagi po di presidente ni Apo Gloria Macapagal Arroyo nang i-issue ti executive order nga joint effort iti NCIP ken DNR para iti pa nakadelineate dagitoy ancestral domains ken ancestral land dagitoy ICC communities tayo. So depende ket din no anya iti status na DJ daga DJ texter tayo no kasano anya ba does it belong to a or is it within a ancestral domain? Kasi ngamin DJ no ancestral domain Apo Kapitan, it is owned by the whole ICC. For example, ayan mi niya iuwak. Iwak kami actually I'm a mestizo. Han nga hapon, han nga Chinese. Malasin mo nga mestizo. Mestizo mestizo ti iuwak ken Ibaloy. Okay. Ket ayan mi adad makuna nga iuwak tribe. So da kami iti akin area ijay pagnanaadan mi. So that is considered as ancestral domain of the iuwaks kaslakas jay. Tadta adamat within that ancestral domain adati makunkuna nga private property dagitoy indigenous peoples. Isu da jay issuean dati kalti o jay kunada nga certificate of ancestral land title. That is the one being issued to the individual members of the ICC community. So adati diferensya na ita niya no ancestral domain title para iti komunidad. Nya common data da jay kunada nga common nya. It belongs to the whole indigenous community. Tadta, within that indigenous community, adati lot parcel nga property. That is the one being issued with the CALTI, the Certificate of Ancestral Land Title, nga han nga DNR ti agi-issue ijay. I-issue iti, nga datoy, iti NCIP. Ngam ijay pa i-prepare na the technical requirement, awan mat nga rod iti, jak amo ano inikan datantan. Awan mat iti independent nga in-house nga technical team, iti NCIP mismo, nga aramid dagito technical requirement. So mapandamat lang iti DNR. Ijay LMS, Land Management Section. Ta iso dati ayan iti usto nga data. Okay. Ta take note nga iti bagbagak tatay, the precedents of law, dagito nga dagdaga ngamin, they used to belong before the passage of the 8371 sa the Indigenous Peoples Right Act. Okay. So naudi dito ngamin EPRA law. So tinangyari ko dita, idina-approvean dito EPRA law, amin nga inoccupy ko iti indigenous peoples, ICC, na i-dislodge iti DNR, na ipaima ko iti NCIP. Ngam awan mat iti technical arm na dijay NCIP, nga mang aramid dagito technical requirement, kasla dagita survey, dagita tati sursurutan damat kat dadya nga kuna nga natural boundaries. So dagito iti bagbaga tayo tatay nga masapol nga mai-harmonize that even dagito concerned agency DNR dapat iti National Power Corporation. Dagiti area dagito watershed, dagito nga immediate nga iti dams. For example dita San Roque, amoyo kaya adi nga ti akin cover dita ayan ti kat NPC, the watershed team. Yeah? So dingar, hamong amonos under whose overall jurisdiction. So ada iti problema talaga masapol nga ma-harmonize dagito. Napadas ko dito partner, ijay barangay ko during our term as puno barangay.
Anak hang adati na alak nga pundong at 3 million para iti basketball court. Owen. Nga mi di mo ito ni-implement mi hanggang nga mabalin kaputa di dyan nga tuwan mi in PC. So di ay, owen. So you need to get a clearance from the concerned Owen. man. Napanak ba't kiti nakitungtong EJ partner nga hanggang nga mabalin ta Di makadisgrasya. ay nga rod, owen. So adda kita na tagamat mo partner. Owen. So, Kasamat lang da kita. owen. So these are what you call hindrances to your effort to spur up local developments. Owen. Because kunak nga rod, when you talk about development, it always require real properties. Dagiti, for example, ni Kasparigan Park, ono mall, ono anya dita business establishment, apay i-construct mo nga rod ije angin. Ada pagdisuan na nga daga. Okay. And Florence Sikasik, sangbuon da iparchanda si manok or baboy ko na. Maraming salamat Florence. Owen, dajiti ko na da nga sangbo. And from US of A, Manang Jane Dulnuan, hello ka Peter and Mayor Camantiles, late to join your program. Merry Christmas to you all and also your viewers and listeners. Nanonood din sa atin dyan, Pasitong Martin, good morning Kapat Mayor. At yung ating pinsan, si Lita, Blessed Thursday and Merry Christmas, insan. And to your guest, Kunana. At from, all the way from Hong Kong, Kirk Gonzalez. Merry Christmas ka. Pa-shout out, Kunana. Merry Christmas din sa'yo. Merry Christmas. Ends Gonzalez. Okay? So with Nomer Kinopkop, watching all the way from Kayapa also, and Hikaru Yumi Shaki. So worldwide, Worldwide tayo, partner. Kwan, owen. Nagabumat ka ni 64, hello po, Mayor and Cap. Nganto mango kanda butato. Higatuba meaning to ni baak. Halamat ni Imbanaw. Merry Christmas on higayon dua. Ay, halamat ni ta text mo. Nya nga diyan ay. Ang kumawatan ngay. Butat. Actually ko ngay, diti ko. Amom nasanay ka gamit may sa dialect. Although amom nga isa o ken medyo kapakamot ngay iti anya ka din di vocabulary ngay. So you need to be acquainted for a considerable number of time tapno maka-adapt ka ijay ko. Takanya ket maawatak mati kalangoy and I can talk ngam dijay nga no agsao ak ada nga di laglagi pak dijay vocabulary nga ko. Okay. 64 ti opinion ko kat urehanan nga legalize data marijuana ta adu nga proseso data aliban siya o kwanto. Thank you for the opinion. Kuna naman tayo ni 47 Cap Sir Oka, sa Nugayam data kaya pa proper to Tinongdan Barangay Road. Tano nga madalan dita guril ang Buklaw Giset Road, waray pan diversionan. Yes, adan. Actually, nasarita tayo daytan. May isang intrabaho dito ingutan tayo nga congressman tayo nya. Ada iti no nakagkamali mapansang 200 to 300 million nga maituloy dito kalsada nga agpa Mount Ugo nga agdisect iti Dumulpos nya. Actually, no iti banda iti Kayapan imunagan. Imunagan dito yung jurisdiction in iti Benguet. Magnaka dito yung Dumulpos, magnaka dito yung Pangawan. Then, ada iti plano tayo na no da tayo iti mapagasatan. Ilayon-layon tayo, idiretso tayo di kalsada nga from Kayapa Central, mapan iti Kayapa proper, rumaran dito yung jurisdiction ti Pangasinan ken Benguet. Okay. Ito'y tri-boundary nya. Dita banda iti Uling, Lawigan. Kaya't adamutan, nakakwatad ta, adalang iti plano tayong ilukat nga kalsada from the JNT Saddle, ayan da insan nga lakyas, jay Dumulpos di ay, sumalog langan di kat mapan ijay proper di. So, provincial road tata nga madama. So, kaya tayong isaritan to kina Apo Gobernador nga no ada pa nakabali nakat may converter nga national road tapno ma-let go dahito iti jurisdiction iti provincial tapno nga road mapapa-improve. Okay. Ito nga kalsada. Tigayam ko na da butataw kat Rainbow. Ay, Rainbow. Thank you. Thank you. Somewhere. Kuna naman ni Gordon, good morning Kapen. Sir, maligayang Pasko sa inyong lahat. Listening here, 3rd floor, Baguio Center Mall. Galing kay Gordon Montserrat. Thank you, Sir Gordon. At kay 59 naman, good morning Kapen Mayor. Dahil ako matimaysa nga mga itandudo, timaysa nga lugar nga masakupan na, tamo na ag-explain tilintag. Ti pagmayatan ti lugar na. Han nga jay apan lang agtugaw kan agsigarilyo jay munisipyo. Nalaing pa nga mang dadal ti kadwan na nga politiko. Hindi ko alam kung ano, sino yung tinutukoy dito Binabasa ko lang yung text.
Ang kamat nga sigarilyo. Han. Kananak mo nga, anak mo nagtatrabaho di munisipyo. Okay. Tuloy sa ating pagbasa ng ating mga pinadala sa ating text line. Kunana mo tayo 2998, good morning Idol, Cap Peter and Mayor Oscar. May sakang estudyante ti Colegio dito yung KCP. Ano ba yung KCP? King's College of the King's Philippines. College. Trinidad nga taga kaya pa. Damagak man ni Sir Oscar, noon niya di update, di plano na nga ag-form the association, nagiti kaya pa college students. Well, agpaiso dayta, no malagip mo na discuss ta pa dayto ijay may mga programa ta idi. Okay. Kasto nga min tinagrugyan na dayta, kahit kung ikanti background na jay nag-text, idi nagrekrikos tayo nga rod, dagiti na dumado mga barangays tayo ijay kaya pa. Nakita tayo nga, adu dagiti ubing mi nga han nga makalipas iti kolehiyo. Gapo iti na dumado mga concern ada kita nga mausar nga pag-eskwela nga pondo, dekorang ti support iti awan ti structure support nga agtitinulong dagiti mismo nga estudyante o ubing mi nga nag-eskwela ti dumado mga pag-adalan ita Biskaya, ija Manila, iti Baguio, iti La Trinidad. Ket nakita nga may nga aramiden tayo tapno adu dagiti makaadal nga ubing mi ijay iti kolehiyo ket agaramid kami iti kaslama ko na nga support mechanism. So plano tayo inrugimin actually iti membership ket amin dagiti aanak mi nga kolehiyo nga agbasbasat sa dinuman ditoy Pilipinas ket agmembro do kama tapno agform kami iti college kaya pa College Student Association nga irehistro mi iti SEC nya. Then of course ma-accredit mo iti concerned LGU. Then maikan iti nananay nga pundo nya. Ket daytoy nga association kat isu iti panaka suporta iti ubing mi ngano kas paring dagkasapulan iti tulong daytoy nga grupo iti tumulong ti concept na daytoy Apo Kapitan kat dagiti anak mi parientes agti tinulong kami nga mangipaadal dagiti ubing mi ija tapno adang rod malipas dang degree. Okay. Ta isu ti makita tayo ngayon Apo Kapitan nga isu dati pinaka-backbone iti future iti ilimi nga kaya patapno no makaadal da because kuna ni Jose Rizal our young would be our future. So kasapulan nga dati napigsa nga intervention iti local government unit ita no sa dinuket adang rod daytoy nga support organization tapno no anya iti tulong nga kasapulan nga maited ka dagiti ubing tayo, for example counseling no adati problema da, financial no problema da iti tuition fee da, no adda dagiti kalamidad nya nalakad da nga makontak o no amuda ti pagturungan da nga office nga dumawat iti tulong kay naduma-duma pay nga support mechanism tapno nga rod mai-concentrate dagiti ubing mi iti kaya pang ag-adal tapno malipas da iti kursoda. So madama iti registration kontakan dak lang no sino dagiti interesado ket adu ti agibagbaga ngamin Apo Kapitan nga araramidan lang ni Kamantiles dayta ta agpolitiko ijay kaya pa ket kunak nga hanak nga imay ijay kaya pa hanak nga nagawi ijay kaya pa nga agpolitiko ngam gapos iti problema nga nakit-kita tayo ket ammo tayo nga makatulong tayo nga rod ti kakailyan tayo ta kasti ngamin hamat nga ijay paglastog iti pamindisyon iti Dios nga Apo ana gapo iti panagsakripisyo dagiti parientes mi to the point nga nag-abroad ni nanang mi tapno maka-eskwela kami lang ta kunana datayo awanti daga tayo hantayo nga baknang ket ti maited mi lang kinitatang yu maitawid mi lang kada kayo dejay college education nyo ket nangamong kayo no maki-cooperate kayo unuhan ket nakita ijay ko nga nakita Apo Kapitan ti value iti edukasyon so daytoy iti plano na daytoy no sa dinuket ada iti participation dagiti parientes tayo dagiti nadumado mga sektor ti religious sector ti government ken dagiti ubing mi metlang tapno agsangsang kamay sa kami nga agipagna iti panag-adal dagitoy ubing mi ijay so di texter amoyo mat siguro number ko or ada Facebook ko you can simply contact us tapno madama iti ko ngamin iti membership ket haan nga panggap iti politika daytoy Apo Kapitan ta kunak nga nga win or win tuloy dijay nga plano. Gemini Basilan, Honorable Mayor Camantilas, nakitak dinagan mo along the road Pinkian boundary ti Bambang ken kaya pa
Dakano tinagan mo dyan. When DJ greetings mi ijay ngamin apo kapitan, ada iti Christmas ken New Year greeting mi nga 10 by 20 nga tarpaulin ket konami ijay nga Merry Christmas and Happy New Year ta dagiti ay ayaten mi nga kakailyan mi iti kaya pa. Okay, nagabukin ni 1-4 ko na Mayor ang isang concern sa marijuana issue to be used as medicine kasi yung sustainability. How long? Lifetime to use ba or considered addiction pa rin? So, considered na addiction pa rin. Kunana. DJ, so kunak nga masapol nga limited use. Ngamde nga rod, monitoring na, ti problema. Kini 6-0 with Mayor. Win Mayor, kunana, tinaramid ko kat nagaramid ak di historical background na manipod idipunganay no sino ti nagapuan ng alote dayta manipod apu iti apu nagrigat in hakit ulo ng barbareng li tawid alapo ni apo hota na buday kat kwanda mata waday kadti tula Mayor nam agak pay lang inunan iso nga agak ng sure no agpay true. Why nas di adilat ta? Kanan. Ti advice tayo dyan, mapangkay dyan NCIP. Okay. Kitaan na, no, ada iti na-release nga agpaiso nga kadti data. Ngam, ikitaan na dyan, authenticity. Ta adadagi dyan, malagip yo. Ada nga di na issue nga kadti dito'y. Kaltipay, dito'y bagyo. Anaya. Kat di ba, natubngar dagito'y na napakancel. Anaya. Adadagi jay dumakat madaman sa pa ijay Supreme Court niya iti pa naka-decide nan sa. Okay. Ang ating oras alas 11:31 na kung ano mo dahito ni 3-4. May isang atakal kan challenging na development. Ay guri ka nabasak sa dahito yun tatay isun sa tim mo na. Guri ta biro kog dyan ay naudi. Kini 48 kung ano, good morning sirs. Merry Christmas kanyayo dito sa studio. Cap and Mayor, kumusta updates di request ti Barangay Dalupirip Idugon, Ansagan, kan Kampuan, Tuba, para di increase ti neighboring barangay share, EJSDMP, ti Felix Mining Corporation. Ay, wana. Thank you, Texter. Mayat ko mano ada ni Kapitan Paul. Tayo ti may isang barangay nga masiknan. No malagip yo apo Kapitan, na-discuss ta day tayo, ta dati nagdamag mutlaang. Ijay ngamin Philippine Mining Act, ijay implementing rules and regulation na piman, awan iti na identify nga percentage share, iti makunkuna nga host barangay ken neighboring barangay. Dakal ti diferensya na dito, ijay host, ijay ti mismo nga ayan ti operation, dajay neighboring, iso dajay after effect na, dajay panagbinas. Okay. Tadta, ijay lintag ngamin, kuna na nga equal sharing ngamin kuna na nga the project proponent will allocate 1.5% of its mining operation activities, which will be used as social development program fund for the, kuna na ijay, apo Kapitan, for the host and neighboring communities. Tadta ti mangyayari ijay, kasla nga itadakat 5% lang piman ngay. So 95 ti mapan iti host, kasla 5% iti mapan lang iti neighboring. Tadta adati joint resolution, tripartite resolution data neighboring barangays ti Dalupirip, Ansagan ken Kampuan nga i-request da iti Felix Mining Corporation no mabalin nga ingat nga to da kumabasit or equal sharing no ada pa nakabalin na. Ket malagip ko na ipasada ito iti masiknan nga korporasyon, iti Felix, na ikanmat iti DNR, na ikanmat iti local government units, and one good thing is, nag-reply iti MGB. Nga ikon-consider da di possibility, ta ada wisdom pi man di, ada basis da di ibagbagati neighboring barangays. Ket ingana tadta awan sa ti development na di so matikas lang tada tayo ti inala nga consultant da ito yung request da nga no ada pa nakabalin na kung mga maingato from 5% to alitis siguro 70-30, 60-40 dependent to da di agreement. Ti makita nga solusyon dito makatungtong da ni Apo DNR Secretary Apo Roy Simato no sa dinuket agi paulog iti amending
provision na DJ IRR ta ijay 1995 Mining Act ngamin na ikan iti sekretaryo iti DNR nga mga represente iti opisina ni ti presidente nga mang amendar mang issue iti IRR kan amendment nya not necessarily nga magna iti legislative process kas kuma iti kongreso on iti opisina mismo ti presidente ta ijay nga provision matlang na ditang linteg na dutukanan iti secretary no sa dino ket ikabil na nga ijay apo kapitan nga amendatory clause so provision no sa dino ket i-identify nan ijay nga ti share iti kas pangarian ko man niya apo kapitan ti share iti host barangay ket 70% kuno na ko ijay then ijay neighboring ket 30%. So naglawag nga so no, for example 100 million iti accumulated SDMP, 70 million ti mapan iti host, 30 million ti mapan ti neighboring. Ngam awan di jay ngamin silent iti linteg, especially di implementing rules and regulation na. So siguro i-advise tayo di jay texter, siguro may nga barangay official data, no sa dino kat ag-aramid damanan i-tripartite resolution, tayo ikamang dakin na apuyap dito okay. Nga tapno ag-intervene, kuma tulungan iso da ni Congressman Apo Eric Goyap nga asidig iti ahensya o iti opisina ni Presidente. Ket national impact namin dito no maamin da implementing rules on regulation narigata nalipatak da Department Administrative Order nga IRR na diya pinaka-latest. Nga no sa dinokot maikabilan ijay da provision nga itibi nga iti host ken neighboring communities ijay SDMP kat na ikabil ijayan awan diay ngamin iso nga kaslangay nga nabati diay discretion ijay company no kayat nang ited ti kasjay ijay host iso no iso ti kayat namat nga ited ijay neighboring iso kasjay so napintas mat lang nga adati prescriptive measure nga ipaulog iti considered nga ahensya tapno for the guidance of both the neighboring and host communities. Okay. Ang ating oras alas 11:36 na at ang bahaging yan, hatid po naman sa atin ang ating St. Joseph Driving School. The best way to start your driving and ultimate partner and safe driving. Para sa mga iba pang detalye, tawagan o text po si Miss Julie Sakilaan sa kanilang mga telepono 0930-262-2600 o di kaya sa 0970-711-4551. Nandyan din ang ating kurirang merchandise na matatagpuan dyan sa may Nagilan Road at dyan sa may Abanao. Nakasale po ang kanilang mga blanket, ang kanilang mga sports equipment, ang mga furnitures at marami pa pong iba. At para sa ating mga farmers partner, andito rin ang ating increased powdered foliar fertilizer. Kung gusto nyong gumanda ang inyong ani, gumanda ang inyong kita, gumamit po tayo ng increased powdered foliar fertilizer. Ito po ay mabibili naman sa inyong mga suking farm supply. Andyan din ang ating tagpuan sa Baguio na matatagpuan dyan sa may Albergo Hotel, malapit dyan sa may Wright Park. At siyempre ang ating Wild West Cafe, bukas po tayo alas 6 ng gabi hanggang alas 2 ng madaling araw. Okay partner, yun na lang siguro. Meron pa isa rito, babasahin ko pagkatapos okay na tayo. Okay. Baka meron ka gustong idagdag partner bago ko basahin ito o mayroon kang gustong kablaawan. Sige. Binabati natin yung mga officers at members ng aming Irrigators Association, ang Kalyangan Balangabang Irrigators Association Incorporated. Kami po'y pinalad, Apo Kapitan, adangay iti kinonstruct iti National Irrigation Administration NIA. Okay. Ijay nga facility nga mang-irrigate dagiti farmlands mi ijay proper. Ket salamat unay iti NIA when Region 2 kastamet iti opisina ni Apo Gobernador Carlos Padilla iti pondo nga naited iti lugar tayo dati pavement concreting ken adamot iti dati irrigation. Ket expected nga may turnover dito Apo Kapitan by early next year, first quarter. So congratulations officers and members iti Kalyangan Balangabang Irrigators Association. Alakmutan dito nga kanito nga agyaman iti provincial government nga again itaktak daran ni ingutan ni Governor nga Carlos Padilla ken iti kakadua iti sangguniang panlalawigan iti probinsya iti Nueva Vizcaya
iti panang apul barda iti 22 million or 21 million plus para dijay construction ijay bridge, ijay concrete bridge min ijay kwartel kaya pa proper. Thank you so much kada kayo sirs, ma'am, iti pinang-approve itang request iti umili iti kaya pa proper. Okay, partner, panghuling katanungan na lang galing kay 1-4. Mayor, on religious sector, kunana, is it allowed ba na gabi na umuwi ang bata at hindi siguro masama na tumulong sila sa iba, like feeding children in a certain area? Pero sana sa LGU at police nakamonitor din. Pinapa-off kasi ang CP ng mga bata 12 to 17 years old lang. Sa tuding po yan, mahirap bawalan dahil religious concern nga. Kunana. Dapat huwag nang ipa-off yung kanilang cellphone para madali sila makontak ng mga parents nila kung late silang umuwi, ano? Yun, ganun na lang siguro. Sa tuding daw ito eh. Okay, partner, ang ating oras alas 11:40 na. Baka meron ka mong gustong idagdag. Yes, gusto kong kahit kong kablawan mat dagiti kakadwami iti NP team kaya pa nga idadolwan daytoy numutibiyang iti municipality of Kayapa. Kastamat iti inguton mi nga Vice Mayor mi nga ni Peter Bayan. Dagiti kokonsihales mi ni Apo Councilor Tony Waket Sr. Kastamat ni Councilor Medi Dupiano Malcat. Dagiti kakadwa iti line up. Dito former regional director iti NCIP Region 2 ni Apo Sator Bugnay. Former Councilor Jimmy Tindaan. Former ABC President nga ni Anson Habiatan. Former educator mi Ijay. Awan sa bali no ni Apo Daniel Kanam. Former Councilor Matlaang ken Human Resource Management Officer mi iti LGU Kayapa on sa bali no ni Councilor Martis Espada ken kastoy met daytoy mangyat advokasya iti pagsayaatan development dagiti kabataan mi dagiti agtutubo mi iti munisipyo iti Kayapa on sa bali no ni Apo GB Camilo Castro. Ket dagiti kakadwa tayo iti team daytoy kaanakak anak Clark Lumawig, thank you iti anos mo akas team treasurer tayo. Kastamat nga i-welcome mi daytoy kanakan tayo matlang agbalin nga team secretary mi ni Apo Mary Claire or Maclean Lumawig. Ken dagiti kakabsat ni Marisa, ni Marcia, ken ni Neil, of course ni anak nga Ayet, kastamat ni Semar, ken ni Christy. Then kastamat ni Trexie nya kakanakan dagitoy ken aminen nga awan iti malabsan ket alan no kasapulang kayo dagiti groceries yo dagitoy livestock products, fruits, bagas ken anya nga kasapulan yo iti balay hang kayo nga agduduang gumatang dagita nga kasapulan yo iti Lumawig store nga masarakan ijay Central. Kaya pa alaket no mairana nga medyo maimtimutan iti tangki ti luglugan nyo. Kaya't kasapulan nyo nga gasolina no agkrudo ang kayo met nga agdudwa nga umasideg or apan gasolina o nagkrudo ijay tapas gasoline station nga masarakan met lang ijay Central ket no kasapulan kayo tinaduma-duma nga gagatangen pangregalo ket hang kayo met lang agdudwa nga umasideg ken ni Ma'am Marcia nga Lumawig nga aglaklako dagita nga items. Ket salamat unay iti suporta aminen met nga barangay officials iti 30 nga barangays iti Kayapa nga itaktakdaran ni Apo ABC President Windo, Councilor Windo iti kapitan mi iti barangay Pangawan. Ket ala dagiti kakabsat iti proper maayaban dagiti kakabsat tayo adawayayo ket agumong tayo ijay no December 24 tayo celebraran iti panakayanak daytoy Savior tayo ni Jesus Christ ket iti nagan iti pamilya kinupkop maingpis kamantiles ket ibkasmi iti nabara ken si pupuso nga panangkablao mi kada kayo. Merry and blessed Christmas to everyone and one and all. Okay, salamat partner. Hanggang sa muli. After Christmas. After Christmas. Ala sige, ni Apo Dios ti madaydayaw itatangag saba dito nga programa
Salamat dya pa siya, naimbag nga Paskwa, Diyos tiyag ngina, kadaday amin, pada-pada.